Hey, Zonet Mizo Idol hi angai nam chho tul maya. Zan ina zai Bawktlang khonula zai thiam em mai kalbo ro ti hla satu hi awan thiam chiang te lul em icon pakhat na lal sang liana taite te khua Bawktlang ania hei hian soidan phei chon Taitea naw an ti ani awan zai thiam rem em Neto auron alin bon deuh in han sate a la thu pui atang khan a bon ngai ngal top mai ni rap thak deuh in han sate le hei just te hian contestant te hi an zam le an za hi an hlau em maya welcome speech hi an lo fa ma sa thin ni puke minga hianin tlangwal ke minga hianin an zam lo nan hianin ti hianin phuina thu te an soi phot thina an rom don hianin ka hria tan po ana thin kho bang le sual tam tak ti tur thleng duang lokin oni reng kale mani thiamin chan tumin moi to kin o hi adima nal to ka controlin thei to pa zai chua chho tum ani chandam tu gori hai derin kong zo tur ka beidon na chian cha ka sia kamu chua mai chu hei mai chatting tang per thiam anei ngei mai boka mai chatting tang per thiam hin aron vei moi khop maya mu anuam khop mai san po adik le ani setan them na lo ni kalbora iswa thi sena leito kani kalbora iswa thi sena leito kani vui tâm tak lein hau sa na te ngai tua chungin thutru na ka siam le chi ka har chua meu chua na tlai so loi thi ka nu fu chi nun na nei thil sia tin reng ta tan i sua me la lang nun na nei ka tum se la se tan na them na hian mo min chol tir don lo kalbora iswa thi sena leito kani kalbora iswa thi sena leito kani ye khai van bon tak em khati lai ta ka chu zai thiam na zongin an ti theilo o control o nge ti dang lang ngai lu tuk thil ani awan pui mi tak em yen ngai thla zelang o iswa thi sena leito kani kalome Roll lu pui. Avaro pui ve.